Ya está aquí. Kankichi presenta Unboxing de Destroy All Humans PS3. Bueno, voy a encontrar este juego nuevo por 10 euros. Bueno, me gustan a mí los aliens y todo eso, pues lo he comprado. Vamos a hacer el unboxing. ¡Wow! Destroy All Humans. Path of the Furon. Aquí lo tenéis. Muy bien. Vamos a verlo. Uh, Unboxing. Pues bueno, pues nada más. Vamos a ver el manual de instrucciones que viene. Aquí el juego. Destroy All Humans. A ver qué tal será el juego. Bueno, pues hasta aquí este unboxing de Destroy All Humans. No olviden darle a favoritos, un like y suscribiros al canal si aún no lo habéis hecho, chavales. Adiós.